السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي أحيانا بعد أماتنا وإليه النشور. Alhamdulillah, syukur kito kepado Allah Subhanahu wa Taala, yang mano Allah Subhanahu wa Taala masih beri kito hidup lagi pado hari ni, beri nyawo pado kito, buleh kito wak menambohkan amal kebajike, amal soleh kito di rumoh Allah Subhanahu wa Taala, denge kito menunaikan ibadat secaro berjemaoh, dan buleh kito tadabbur Al-Quran, buleh kito mempelajari, buleh kito mengenal Al-Quran, makno dan pengertie Al-Quran, yang apo yang Allah Subhanahu wa Taala ajar manusio, pimpin nabi, pimpin rasul untuk hidup di atah dunio ni. Kemudie kito masih, alhamdulillah, masih dale surah Abasa, iaitu 10 ayat yang terakhir daripado surah Abasa. Allah menceritokan pulo dale surah Abasa ni tentang hari kiamat. Jadi, seteloh mano Allah Subhanahu wa Taala cerito pado manusio, royak manusio, caro hidup manusio, caro datenyo manusio mari, jale mari, dan Allah Subhanahu wa Taala royak pulo dio cade untuk manusio tu make ni. Buke kato Allah Subhanahu wa Taala buat manusio hidup atah dunio tu lepah gitu sajo. Takdok wi make ni, takdok gapo dok. Semuo tu mari kito sudoh tahu doh kato semuo tu Allah Subhanahu wa Taala sudoh siap doh cade rezeki pado manusio. Cumo manusio tu carilah. Hari ni kito buleh tahu pulo Allah Subhanahu wa Taala cerito kato manusio bilo hidup atah dunio ni, dio keno mati. Sebagaimano Allah Subhanahu wa Taala royak doh dale ayat 20 lepah tu, ثم أماته فأقبره. Manusio hidup doh tu dio keno mati. Dan mati tu mano? Taruh kubur. Bilo taruh kubur doh tu, Tuhe bakik pulo bilo dio kehendok. Bilo dio kehendok tu, cumo maso tu takdok sapo dio tahu. Jadi semuo ni adolah Allah Subhanahu wa Taala royak pado manusio belako. Jale ne hidup, jale ne mari ke dunio, hidup atah dunio, dan jale ne sesudoh hidup atah dunio, mati, dan ake bakik semulo pulo manusio tu. Tapi yang jadi masalahnyo, mati ni sayo belako. Nok wi ore Isle, tok Isle, ore pege agamo apo pun mati ni sayo belako. Kerano apo? Kerano takdok sapo dio yang hidup. Ore zame dulu tu buleh kito tengok lah, kato ado di dek nu. Di India nu ado, ore zame Nabi Ade dulu ado lagi tok mati. Takdok sapo dio buleh royak sore buk dio. Ataupun zame Nabi Musa dulu. Ore zame Nabi Musa dulu ado lagi dok hidup, takdok. Cumo dok khilahnyo dio kato ado lagi Nabi Khidir tok mati tu. Dok khilah. Tapi tidok ado dalil kato ado. Tapi ore masih dok percayo gitu. Kalu male Lailatul Qadar tu nok jupo nge Khidir situ, kan? Tapi ajar ore Isle suruh male Lailatul Qadar tu amale banyok. Tuhe gando 1000 kali. Tapi ore tu dok percayo gitu. Tapi masalah mati ni tetap mati, percayo belako. Takdok kiro ambik daripado ore musyrikin dulu, sapa ke hari ni, sapa mai bilo pun, percayo kato manusio keno mati. Tapi cumo masalah tok percayo ni, masalah tok mati doh tu hidup kelik semulo, hok tu yang dok jadi masalahnyo. Ore agamo lain tok percayo hok tu. Sinilah kito ore Isle yang berime keno percayo kato mati doh hidup kelik. Tuhe bakik kelik hidup. Inilah. Tuhe, baik tu Tuhe tiap-tiap banyok ke dale itu tu Tuhe royak tete, Tuhe bakik kelik semulo. Demikie jugo hari ni, ayat hari ni kito nok baco duo tigo empat ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاءت الصاخة. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه مسفرة، وجوه يومئذ مسفرة، ضاحكة مستبشرة. Ha, tu kalu deh. Jadi Tuhe royak kato bilo kiamat tu? Apabilo فإذا جاءت الصاخة. Ha, sakhah ni satu namo jugo daripado kato kiamat. Ha, sakhah tu satu namo jugo tente hari kiamat. Ha, Al-Haqqah satu namo jugo tente kiamat. Ha, jadi banyok namo kiamat ni. Ha, Al-Qari'ah satu namo jugo pado kiamat. Ha, At-Taghabun satu namo jugo pado kiamat. As-Sa'ah satu namo jugo pado kiamat. Ha, tapi kalu kito nok tanyo je berapo? كم ساعة? Berapo? Je berapo? Je bilo? Pukul berapo? Kalu janji, ha, janji nge ore Arab apo itu ni, ha, gini. كم ساعة? Pukul berapo janji? Ha, tu sa'ah tu makno je. Ha, waktu. Jadi keno doh. Sa'ah tu pun namo pado kiamat kerano waktu bilo. Ha, sebab itu, يسألونك عن الساعة أيان مرساها, bilokoh hari kiamat tu nok mari. Ha, tu dale hok kito lepah doh tu. Ha, sebab ni sakhah ni pun satu namo daripado namo kiamat. Apabilo datelah dio tu sakhah, soro yang kerah, soro yang derah, soro yang tok biaso denga manusio tu. Iaitu panggil kiamat. Buke nok pecoh telingo. Ha, mari soro tu. Ha, ni semuo ni Allah Subhanahu Wa Taala royak. Buke kato ore tu royak, buke ore ni royak. Ha, tapi yang jadi masalah di hari ni ni ore, bilo hok Tuhe royak, sungguh ke? Ha, sungguh ke? Lagu tu ke? Ha, tu kerano semuo masalah akhirat, masalah hari kiamat ni tidok ado sapo dio yang tahu selain pado Allah Subhanahu Wa Taala. Mako apo yang Allah Subhanahu Wa Taala royak, hok tu keno percayo, keno berime kito, keno bata. Ha, di hari ni dio jadi masalahnyo, bilo royak, bilo Quran mai royak, baco Quran mai royak, apo itu ini. Hok Quran royak tok leh, keno kito takwil, keno takwil jadi kok lain. Takwil gi kok lain, apo itu, kalu pakai gitu tok leh. Ha, ni waktu padahal semuonyo masalah lagi ake date ni, takdok sapo dio tahu kecuali Allah. Ha, sebab ni Allah Subhanahu Wa Taala royak kato, فإذا جاءت الصاخة. Bilo marilah soro derah, soro apo itu ni, sehinggo nok pecoh telingo. Ha, sampai kalu tengok dale surah lain tu royak kato, bilo marinyo soro apo gitu ini, ore perut besa tu beranok tubik denge tok tahu. Ore pening, supo mabuk, supo gapo apo itu. Kenapo? Kerano sakhah ni denga soro ye takdok ore nok gamok. Takdok ore nok buleh royak. Soro tu Tuhe royak kato sakhah ni, soro yang derah. Yo takdok ore nok gamok. Sehinggo royak kato, anok telingo tu kalu itu tu pun nok pecoh. Kito denga soro kapa tube hok besa muat 500 ore pun kito raso benge lah telingo lah ke. Derah dio tu. Ha, tapi ni Tuhe royak kato sakhah ni derah pado tu lagi. Tok tahu nok derah mano. Ha, cubo buleh royak kato derah tu. Al-Haqqah supo tu jugo, makno tu soro derah jugo. Ha, sebab itulah bilo soro tu mai derah apo itu gini, يوم يفر المرء من أخيه. Manusio pado hari tu tu pakat lari belako pado sediak-beradik dio. Takdok caro, takdok caro kemu ko aku doh. Takdok doh hari tu. وأمه وأبيه. Mok pok pun tingga, takdok pado po doh hari tu tu. Bilo mari soro tu tu. Wak apo Tuhe wak hari gini, Tuhe royak gini tu. Sedaro ni duk sekali nge kito ko budok-budok ke, takdok doh ore baik sekali lain pado adik-beradik doh. Koh kito haluh dulu, adik-beradik ni koh haluh yo baik yo. Dio besa mari tok baik doh. Neh. Tok gitu, yo adik-beradik tu ko mok pok ado lagi. Raso tu adik-beradik, dio mok pok takdok tu mulo baloh doh lah. Mung buleh banyok, aku buleh sikik, hok buleh sikik deki ko, hok buleh banyok, hok buleh tok deki ko, hok tok leh deki ko, ado buleh tu. Yo adik-beradik ni tekoh mok pok ado yo. Ha, sebab tu kade-kade ore tu mitok bilo lah mok pok nok mati, kerano nok buleh pusako. Tapi dio mati doh, yo jadi lagu lain doh. Jadi lagu lain, tekoh ado, oh, bilo lah nok mati. Kalu mok pok tu kayo, kalu mok pok tok kayo, tok apo. Mok pok kayo ko, oh, bilo nok mati, kerano dio mok pok mati, buleh pusako. Tapi dio mok pok takdok doh, adik-beradik tu takdok doh. Ha, ni. Buleh bejupo adik-beradik hari rayo apo gitu gini, tekoh mok pok ado. Dan bilo mok pok takdok, takdok doh. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mai royak kato hari kiamat ni, walau adik-beradik rapek keno pun, mok pok hok saye sekali pun, takdok pado doh hari tu. وصاحبته وبنيه. Bini. Takdok doh deh. Hidup takdok dunia ni, hok duk sekalinyo bini deh. Malaysia. وبنيه, dan pulo anok-anok duk sekali. Tapi di hari kiamat tu takdok doh. Ha, takdok, telupo habih doh. Kerano apo Tuhe kato? لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Kerano hari tu masing-masing ado buku belako, ado kerjo belako, ado hal belako yang dio keno selesai belako hari tu. Sebab tu jadi takdok ingat apo doh tu hari tu tu. Ha, tu supo kito atah dunio. Pak, mai lalu, mai igak po itu takdok khabar doh doh. Telupo doh kain ni ikat ko dok. Kilah ko dok kain ni, kadang cabuk denge tok khabar apo. Tu nok royak kato sabuk, pah di hari akhirat esok, di hari kiamat esok lebih pado tu lagi. Atah dunio ni pun kade-kade muko tu biru doh. Deh, telupo doh ko apo, nasi telupo doh. Tok make ko tok make apo gitu telupo doh. Sebab ni Tuhe royak kato لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Kerano hari tu masing-masing ado uruse, ado hal, ado kerjo yang keno uruh wi selesai belako. Kerano tengok kitab buku apo gitu ini di depe Tuhe. Buku ni serabut, buku apo ni nok bahak, nok royak gitu pun tok leh, nok royak ni pun tok leh. Tu habih gamuk. Habih gamuk doh sehari tu. Ha, tu nok. Pah demo kato, duk berdoa, buleh berdoa ko Tuhe, buleh berdoa ko mok pok, buleh berdoa ko apo. Ko mok pok mati, kito hidup lagi ni, kito buleh berdoa ko dio. Dio samo mati nu, hari akhirat nu, hari kiamat ni, dio samo mati doh. Takdok nok tulung aku tu. Ha, tu yo samo mati doh ni, keno pehe situ. Hok ore royak kato, tok apo, anok buleh berdoa ko mok pok. Mok pok buleh berdoa ko anok apo itu. Kalu-kalu hok ni mati, hok ni duk hidup lagi. Hari akhirat, hari kiamat ni yo mati belako doh. Bilo mati belako doh tu, yo takdok doh nok tulung mu aku, kerano masing-masing duk caro ko buku masing-masing. Ha, tu. Tu dio. Tu hari kiamat. Pah tu Tuhe kato, وجوه يومئذ مسفرة. Ha, bilo selesai buku po siap po gitu gini, adolah wajah-wajah, وجوه يومئذ, muko mereko tu pado waktu tu, tu ado muko tu sinar, ceroh, napok tene, napok rahmat, napok gapo tu ado. Ha, tu. ضاحكة مستبشرة. Duk suko rio, duk kecek po gitu gini suko. Ore lepah buku doh ke tu baik mai ke? Suko ke, pah kade royak hok susoh tu. Royak susoh tu ke rama pulok deh. Rama pulok deh. Lepah doh, bilo lepah doh buku eh. Ha, bilo lepah buku doh po gitu ini. Ha, kiro po siap doh po gitu ni, ore ni lepah po doh siap, ore ni masuk syurgo po gitu ni ke, suko lah. Ha, tu وجوه يومئذ مسفرة ni, ore yang tengok terimo buku po gitu ni, Tuhe kaksi po siap, masuk gi ko syurgo. Ha, mako muko dio tu berseri-seri lah dio tu, muko dio tu sene, ceroh, apo gitu gini. Ha, ضاحكة مستبشرة. Ha, ko dok suko dio kecek apo-apo suko, muko manih, muluk manih, ore sene lah. Ore lepah buku doh. Ha, tapi hok pak ayak belake ni, ore yang muko tu mase, muko tu hite, surak amale dio tu tak baik, masuk nerako. Ha, tu pak ayak lagi. Nok habih lalu ke no? Habih lalu. Ha, habih lalu. Wa wujuhun yaumaizin 'alaiha ghabarah. Ado setengoh ore tu atah muko dio tu penuh denge debu, penuh denge hite, hite, napok kelik atah muko dio tu. Kerano apo? Kerano terimo amale berak balik, ringe balik amale baik, gi berak balik amale jahak. Hok tadi mustasfirah, berak balik amale baik, ringe balik amale jahak. Mako doh kato mustabsyirah, sukolah dio, gembirolah dio. Oh, sedak. Ko supo kito lepah buku ke doh. Serabuk pun tibo-tibo lepah tu sene, supo ore nok sok. Ko nok sok tu ko serabuk, masuk dale bilik sok pun serabuk, duk sore pun, bo buleh jawak pun itu tubik mari. Ha, tubik ado lepah pitu tu suko doh. Dak gitu. Ha, ni atah dunio wak jadi akhirat supo tu. Masuk, ha, buleh masuk syurgo, prang, suko. Tapi ore kawe ni, wa wujuhun yaumaizin 'alaiha ghabarah. Kawe ni ore yang kufur, ore yang derhako pado Allah Subhanahu Wa Taala, ore yang fasikin, ore kafirin, ore munafikin, atah muko tu biru, mase, berdebu, berkeruk. Segalo mace lah tunjuk di muko doh. Tarhaquha qatarah, diliputi oleh kehitame dan kegelape atah muko dio tu. Gelak, hite, mace-mace lah ore muko itu ni. Ha, ni. Apo? Ulaika humul kafaratul fajarah. Nilah nok royak ore yang kafir, ore yang ingkar, yang tak cayo apo yang Allah Subhanahu Wa Taala royak. Tak cayo pado Al-Quran royak. Tak berime pado Quran royak. Atah dunio ni. Ha, tu tak paka. Ha, tak paka dio jadi Quran ni gitu gini, gitu gini, tak berime. Ha, tu dio percayo kato Quran ni tak leh paka apo itu ni, kalu paka Quran tu sesak apo itu ni, paka hadis Nabi tu sesak. Itu yang royak ulaika humul kafaratul fajarah. Ore yang tak paka hok ni, jale dio, muko dio tu hite, dio berkeruk. Ha, tu dio, dio hari akhirat. Lepah pado kiamat, bakik pun kelik semulo tu. Bakik pun hidup dihitung di hari tu. Itulah jale ni ore yang derhako pado Allah Subhanahu Wa Taala, ore yang fasikin, ore yang mujrimin, ore yang munafikin. Tu masuk dale api nerako belako ni, Tuhe kato. Ha, itulah balase dionyo. Ha, ni akhir pado surah Abasa wa Tawalla ni, Tuhe royak. Hari kiamat ado yang muko berseri, muko ceroh, muko putih, muko molek, berseri napok nur. Dan ado yang muko gelak, muko hite, berdebu, tu tando kato ke mano dio nok gi keduo-duo pesen ni. Itulah, hari ni menjadi dome bagi kito, buleh kito tu tahu kato akibat kito, hujung jatuh kito tu pesen mano ni, waktu hidup maso yang Tuhe wi pado kito di hari ni tu, kito pilih lah nok gi kok mano duo jale ni. Ha, ni kerano ni alhamdulillah sabit tu kato nikmat rahmat Tuhe wi pado kito ni, Tuhe tak ambik tarik kelik ni adolah buleh kito tahu kato hujung jatuh kito nok gi ke mano, kito nok pesen mano tu, mujurlah kito keno terimo kasih pado Allah Subhanahu Wa Taala banyok. Ha, Tuhe tak ado ambik nyawo kito lagi. Buleh kito tu tobat, buleh kito tu pilih jale kito nok gi. Kalu Allah Subhanahu Wa Taala tarik koh kito duk tak khabar apo gitu tu, lagu mano kito nasib kito? Ha, itulah. Sabab tu keno terimo kasih banyok pado Allah Subhanahu Wa Taala, keno bersyukur banyok pado Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah Subhanahu Wa Taala taruh lagi nyawo kito, buleh kito kembali kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ilallahi turja'ul umur. Kerano semuo tu kelik pado Allah Subhanahu Wa Taala. Hujung jatuh kelik pado Allah Subhanahu Wa Taala. Berime pun kelik pado Tuhe, tak berime pun kelik pado Tuhe jugo. Buke kato tak berime buleh lari gi duk akhirat lain, buleh lari pado lain, tak dok. Semuo tu wa ilallahi turja'ul umur. Itulah, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.